ס'האלט מיר דף פ ג עמוד א', גופא, בערך 10 שורות פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנא זכריה עליו השלום, מאן דחודש לכ' ספאנסער, רבי שלום צבי האלצמאן, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום. גופא, האבן געלערנט אין די ברייתא, ואלו שבמיתה, די וואס מ'האט אויסגערעכנט די ברייתא וואס מ'איז חייב מיתה אויף דעם, די ערשטע איז, האוכל את הטבל, איינער וואס עסט טבל, so די תורה האט מחייב געווען פארשידענע פירות ארץ ישראל, דארף מען אפשיידן תרומות און מעשרות, ווי לאנג מען האט עס נישט אפגעשיידט איז עס טבל און מען טאר עס נישט עסן, א ישראל, א כהן, קיינער טאר עס נישט עסן. וכהן טמא שאכל תרומה, א כהן וואס איז טמא וואס האט געגעסן תרומה טהורה, so אפילו אויב די תרומה טמאה איז אויך אסור, אבער עס איז נישט קיין חיוב מיתה, אבער פאר תרומה טהורה איז דא א חיוב מיתה, וזר שאכל את התרומה, א זר, איינער וואס איז נישט קיין כהן וואס האט געגעסן תרומה, וזר ששימש, איינער וואס איז נישט קיין כהן וואס האט געטון די עבודה אין די בית המקדש, וטמא ששימש, א כהן וואס איז טמא וואס האט געטון די עבודה אין די בית המקדש, וטבול יום ששימש, טבול יום איז איינער וואס האט זיך שוין, א מענטש וואס איז געווען טמא, האט זיך שוין גע'טובל'ט, אבער ער ווערט אינגאנצן ריין נאר נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען, ס'איז געווארן נאכט, ס'הייסט הערב שמש, ביז דעמאלס הייסט ער א טבול יום, ער האט זיך גע'טובל'ט, אבער ס'איז נאכנישט אנגעקומען די נאכט, ממילא איז ער אזוי קוואזי טמא, האלבוועגס טמא, איז א כהן וואס איז א טבול יום טאר נישט טון די עבודה, און טאמער יא איז ער חייב מיתה בידי שמים. און מחוסר בגדים, טאמער ער האט נישט די ריכטיגע בגדים צו טון די עבודה, סיי א כהן הדיוט סיי א כהן גדול, און מחוסר כפרה, איז even though ער האט זיך שוין גע'טובל'ט און ער האט שוין, ס'איז שוין געווען הערב שמש, איז דא פארשידענע מענטשן וואס זענען טמא וואס מיט דעם אלעם קענען זיי נאכנישט ברענגען קען זיין זיי נאכנישט ריין קענען זיי נישט טון די עבודה ווייל זיי דארפן ווארטן ביז זיי גייען ברענגען די קרבן וואס דאס איז די גמר פון די כפרה דאס איז ערשט די נעקסטע טאג. וועלכע מענטשן זענען דאס? א זב, א זבה, א יולדת און א מצורע. so א כהן וואס איז געווען א זב אדער א מצורע האט נאכנישט געברענגט זיינע קרבנות, ס'איז שוין געווען הערב שמש, ס'איז שוין געווען די טבילה, מיט דעם אלעם איז ער נאך אלץ טמא, טאמער האט ער עס געטון איז ער חייב מיתה ווייל ס'איז נאך פאר די צייט פאר פאר ס'איז געווען די קרבן כפרה. ווייל מ'רעדט וועגן מחוסר בגדים. ס'מיינט נישט אז מ'גייט ארום אן קיין קליידער, נאר אפילו ער גייט אלע קליידער, אבער אויב איז עס נישט גענייט געווארן אזוי ווי די הלכה פארלאנגט, הייסט עס אויכעט מחוסר בגדים. נאר דאס איז אויך איינע פון די סיבות פאר די וואס זאגן אז פארוואס איז מען נישט מקריב היינטיגע צייטן קרבנות בזמן הזה, און כ'בין יעצט דא אין ארץ ישראל האב איך געטראפן דא א איד איינער פון די שטארקע וואס וואס גייט ארויף אויפן מקום המקדש זיי גייען ארויף דארט און רב אלישיב דאכט זיך מיר געהאלטן אז ס'איז איסור כרת אבער גאר הארבע זאכן רוב פוסקים האלטן אז ס'איז הארב אבער זיי שרייען זיי האבן רבנים וואס האלטן אז ס'איז okay. so איינער פון זיי האט געוואלט טייל פון זיי נישט איינער עטליכע פון זיי האבן געטרייט צו ברענגען א קרבן פסח אויפן הר הבית פארוואס ווייל קרבן פסח היות ס'איז א קרבן ציבור טומאה הותרה בציבור, וואלט מען עס געמעגט ברענגען אויפן הר הבית אפילו פאר מען האט געשפריצט די בלוט צו רייניגען די שלישי ושביעי, אבער ס'דא עטליכע פראבלעמען חוץ פון דעם, איינע פון זיי איז ווייל די בגדי כהונה אפילו די בגדים פון א כהן הדיוט איז דא תכלת, אין די אבנט איז געווען אריינגעמישט תכלת, דעמאלטס ווייסט מען נישט קלאר וועלכע תכלת איז די ריכטיגע, so ס'טאקע דא עטליכע שיטות, אבער קיין איינע פון די שיטות זאגט נישט מיט א פעסטקייט אז ער איז א מיליאן פערסענט זיכער אז דאס איז עס. so בשלמא ווען מען רעדט וועגן ציצית, רעגולער ציצית, okay נישט געפערליך, איז עס יא די ריכטיגע איז עס נישט די ריכטיגע, you trying you wanna do a good thing, און אפילו טאמער נישט איז אויך נישט געפערליך. אבער ביי דעם ביי א כהן אדער איינער וואס טוט א עבודה און ער האט נישט ער גייט נישט די ריכטיגע, דער כהן וואס גייט שעכטן די קרבן, די קרבן פסח און ער האט נישט די ריכטיגע תכלת, דא שפילט מען שוין ממש מיט א איסור חיוב מיתה אזוי ווי אונז לערנען מיר דא. ושלא רחץ ידיים ורגליים, אויב האט נישט געוואשן די הענט און פיס פון די כיור פאר האט געטון די עבודה, ושתויי יין, און טאמער איז ער געווען אנגעטרינקען די פרועי ראש, און פרועי ראש איז אז ער האט געהאט לאנגע האר, לאנגע האר איז considered anybody וואס האט זיך נישט געשוירן פאר מער ווי 30 טעג אין א צי, איז חייב מיתה בידי שמים. זאגט די ברייתא, אבל, ערל ואונן, איינער וואס איז נישט גע'מל'ט אדער א אונן וואס האט געטון די עבודה, ויושב, א כהן וואס האט געטון די עבודה זיצנדיגערהייט, אינן במיתה האבן זיי נישט קיין מיתה בידי שמים, אלא באזהרה מ'איז עובר א איסור. נאר בעל מום, א כהן א בעל מום וואס האט געטון די עבודה, רבי אומר במיתה אז חייב מיתה בידי שמים, וחכמים אומרים באזהרה אז ס'איז נאר א לאו. הזיד במעילה, אויב איז געווען א מזיד און האט מועל בהקדש געווען, רבי אומר במיתה, רבי זאגט ס'דא א חיוב מיתה, וחכמים אומרים באזהרה אז ס'איז נאר א לאו. בשוגג, דארף מען צאלן קרן און חומש און ברענגען א אשם, known as אשם מעילות. אבער דא רעדט מען וועגן די מזיד, איז רבי זאגט אז ס'איז במיתה און די חכמים זאגן אז ס'איז באזהרה בלאו. יעצט גייט די גמרא ברענגען די מקור פאר each פון דיע זאכן. טבל, number one on the list. האוכל את הטבל, מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז ס'דא א חיוב מיתה בידי שמים? דאמר שמואל משם רבי אליעזר, שמואל האט געזאגט אין נאמען פון רבי אליעזר, מנין לאוכל את הטבל שהוא במיתה, וויאזוי ווייסט מען אז דער וואס עסט טבל איז חייב מיתה בידי שמים, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ולא יחללו את קדשי בני ישראל, זיי זאלן נישט פארשוועכן די הייליגע זאכן פון די אידישע פאלק, את אשר ירימו לה'. היות די פסוק האט אנגעכאפט ירימו זיי גייען אפשיידן, א לשון עתיד, בעתידים לתרום הכתוב מדבר, זאכן וואס מען האט נאכנישט אפגעשיידט, מען גייט עס אפשיידן, דאס הייסט at this point איז עס נאך אלץ טבל, און אויף די פירות, די future תרומה, די וואס איז יעצט טבל האט די תורה געווארענט, לא יחללו את קדשי בני ישראל, אז די אידן זאלן נישט פארשוועכן די הייליגקייט פון תרומה דורך עס עסן פאר מען האט עס אפגעשיידט. זעסטו די איסור טבל פון די ווערטער ולא יחללו. יעצט וילף גיי איך ארויסנעמען א גזירה שווה, חילול חילול מיט תרומה, וואס מען די איסור צו עסן תרומה ווען מען איז טמא בטומאת הגוף. so ביי טבל שטייט חילול, ביי תרומה בטומאה שטייט ומתו בו כי יחללו, מה להלן אזוי ווי ביי די איסור פון תרומה איז במיתה, אף כאן בטבל איז אויכעט במיתה. פרעגט די גמרא ונילף זאל מען ארויסלערנען א גזירה שווה חילול חילול מנותר, די איינער וואס עסט א קרבן נאך די צייט וואס מען האט געגעבן לילה ויום whatever it should be אבער עס איז געגעסן נאכדעם, שטייט אויך די לשון חילול, די פסוק זאגט כי את קודש השם חילל, אויב אזוי מה להלן אזוי ווי ביי נותר איז די איסור בכרת, ווייל די פסוק זאגט ואוכלה ועוונה ישא כי את קודש השם חילל ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, אויב אזוי אף כאן ביי די איסור טבל בכרת, פארוואס זאגסטו אז נאר מיתה בידי שמים, אפשר זאל עס זיין א איסור כרת. יעצט וואס איז די חילוק צווישן כרת און מיתה בידי שמים, איז רש"י אין יבמות אין פרק הבא על יבמתו זאגט אז כרת שטארבן אויך די קינדער, מיתה בידי שמים איז נאר פאר אים אליינס. די גמרא אין מועד קטן פרק ואלו מגלחין שרייבט אז אין כרת שטארבט די מענטש ביי פופציג, און מיתה בידי שמים איז ביי זעכציג. now ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, טבל אין חוץ לארץ דארף א grocery store א fruit store נישט האבן קיין שום השגחה, אבער אין ארץ ישראל א דארף דארף א fruit store האבן א הכשר מער אפילו ווי א רעסטוראנט. פארוואס? ווייל ביי איינער עסט אויב זיי פארקויפן חס ושלום נבילות וטריפות וואס האט מען עובר געווען? א איסור לאו, ס'איז א terrible זאך, אבער ס'איז א איסור לאו. אבער טאמער האסטו געגעסן פירות טבל איז א רחמנא לצלן א חיוב מיתה, סאך סאך הארבער. so אבער אונז שרייען מיר יעצט דא ביי א קשיא, פארוואס זאגסטו מ'לערנט עס ארויס פון תרומה טמאה, לכאורה וואלטסטו געדארפט ארויסלערנען פון נותר. זאגט די גמרא מסתברא מתרומה הוה ליה למילף, כ'האב א סברה פארוואס ס'איז מער ענליך צו תרומה, שכן ס'איז גלייך, טבל איז גלייך צו תרומה מיט זיבן זאכן. number one, ביי ביידע איז דא א צד תרומה. טבל איז דאך א חלק פון תרומה, it's part of תרומה, right? מ'האט פשוט נאכנישט גע'מעשר'ט. number two, ביידע גייען נישט אן אין חוץ לארץ, מה שאין כן נותר, איז דא א מעגליכקייט בזמן הבמות, די אידן זענען געווען אין די מדבר, איז געווען במות, האט געקענט זיין אפילו אין חוץ לארץ. number three, הותרה, ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'זאל עס קענען מתיר זיין. מה שאין כן טבל, טבל קען מען מתיר זיין דורך דעם וואס מ'גייט אפשיידן די תרומה און מעשר. תרומה בטומאה קענסטו ווארטן, עסט דיך טובל'ן, עסט דיך מטהר זיין, איז נישט קיין פראבלעם. נותר there is no way out, once נותר always נותר ס'איז נישטא קיין היתר קיינמאל. די פערדע זאך, די לשון חילול וואס שטייט איז ברבים, ולא יחללו, די זעלבע זאך ביי תרומה און טבל ביידע שטייט לא יחללו און כי יחללו, מה שאין כן ביי נותר די לשון חילול וואס שטייט דארטן איז א לשון יחיד, די פסוק זאגט כי את קודש השם חילול. number five, די איסור טבל און איסור תרומה גייט אן נאר פירות, מה שאין כן נותר גייט אן ביי פלייש. six און seven איז, פיגול ונותר זענען נישט קיין זאכן וואס גייט אן ביי טבל און ביי תרומה, ס'איז נאר ביי קדשים אליינס. היות טבל איז מער similar צו תרומה ווי פון נותר, אויב אזוי גיי איך ארויסלערנען די חילול וואס שטייט ביי טבל פון די חילול וואס שטייט ביי תרומה, אז ס'איז דא א חיוב מיתה בידי שמים, נישט קיין איסור כרת פון נותר. פרעגט די גמרא, אדרבה איך וועל דיך ווייזן פארוואס מען זאל צוגלייכן טבל צו די איסור פון נותר, מנותר הוה ליה למילף שכן, טבל איז similar צו נותר מיט multiple זאכן, number one, סיי טבל און סיי נותר, פסול אוכל, די מאכל אליינס ווערט פסול, מה שאין כן די איסור אכילת תרומה ווען די מענטש איז טמא איז די איסור אויף די גוף פון די כהן, די כהן איז תרומה איז טמא, אבער די תרומה אליינס איז נישט געווארן פסול. נאך מער, טבל איז גלייך צו נותר ווייל אין לו היתר במקווה, מה שאין כן אכילת תרומה בטומאה איז דא א היתר דורך דעם וואס ער גייט זיך טובל'ן אין א מקווה ער גייט עס קענען עסן. היות טבל און נותר זענען similar מיט די זאך אז מקווה גייט נישט העלפן, אויב אזוי דארף מען צוגלייכן צו נותר און נישט צוגלייכן צו תרומה טמאה. זאגט די גמרא, לאמיר ציילן, דא איז זיבן, דא איז פיר, הנך נפישין, למעשה איז מער similar צו תרומה, ממילא פאר דעם גיי איך גיין מיט תרומה. רבינא אמר, רבינא זאגט איך האב א צווייטע תירוץ, ווייל חילול דרבים מחילול דרבים עדיף, ס'איז מיר בעסער ארויסלערנען טבל און תרומה איינס פון צווייטן, ווייל די לשון חילול וואס שטייט דארטן ביי די צוויי איז א לשון רבים, ולא יחללו, און די צווייטע לשון איז געווען, לאמיר זען ווי שנעל מ'קען עס טרעפן, לא יחללו, און. sorry, איך שעם זיך. כי יחללו. מה שאין כן, די לשון ביי א נושא איז א לשון יחיד, ממילא איז עס מער similar צו תרומה, פאר דעם גיי איך גיין צו תרומה. די נעקסטע פאל אין די משנה אין די ברייתא איז געווען וכהן טמא שאכל תרומה טהורה. מנלן, וויאזוי ווייסט אז ס'דא א חיוב מיתה בידי שמים פאר א כהן טמא וואס האט געגעסן ריינע תרומה? דאמר שמואל ווייל שמואל האט געזאגט מנין לכהן טמא שאכל תרומה טהורה שהוא במיתה בידי שמים, דכתיב ווייל שטייט לגבי די כהנים וואס זענען טמא, ושמרו את משמרתי ולא ישאו עליו חטא וגומר, ומתו בו כי יחללו, זעסט עס דא א ענין מיתה. יעצט איז משמע פון די ברייתא אז טהורה, תרומה וואס איז ריין, איין. ביסטו גערעכט, יא ס'איז דא א ענין טמא עס עס עסן ווען די מענטש איז טמא איז דא א עונש מיתה, אבער וואס איז די הלכה מיט תרומה טמאה? לא, לכאורה זעסט נישט דא אז ס'איז א חיוב מיתה, ווי לערנט מען ארויס אפילו פאר תרומה וואס איז טמא, וואס א טמא'נע מענטש האט געגעסן אז ס'איז אויך דא א חיוב מיתה? דאמר שמואל אמר רבי אליעזר מנין לכהן טמא שאכל תרומה טמאה שאינו במיתה, ס'איז נישט במיתה בידי שמים, ס'איז נאר א לאו, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק ווען מ'עסט תרומה בטומאה ומתו בו כי יחללו. די חיוב מיתה קומט דווקא ווייל די תרומה איז פארשוועכט געווארן דורך די מענטש וואס איז טמא. דאס הייסט די תרומה פאר זיך איז געווען ריין, דער מענטש וואס איז טמא האט עס געמאכט טמא. מה שאין כן, פרט לזו, די תרומה וואס איז שוין געווען טמא פון פריער, פרק ג' עמוד ב', שמחוללת ועומדת, ס'איז שוין געווען טמא פאר ער האט עס געגעסן, פאר ער האט עס געמאכט טמא, אויב אזוי איז נישטא קיין חיוב מיתה, at most וועט זיין א איסור פון א לאו. די נעקסטע פאל אין די ברייתא וזר שאכל את התרומה, אמר רב, זר שאכל את התרומה, לוקה, א זר וואס האט געגעסן תרומה באקומט מלקות, איז משמע פון רב'ס ווערטער, חיוב מיתה איז נישטא, ס'איז טאקע דא א איסור לאו אבער נישט קיין מיתה. אמרי ליה רב כהנא ורב אסי לרב, לימא מה במיתה, פארוואס זאל דער רבי נישט לערנען אז ס'איז דא א חיוב מיתה, דכתיב ווייל ס'שטייט אין פסוק ווען מ'עסט תרומה ווען די מענטש איז טמא, וכל זר לא יאכל קודש, איז משמע די חיוב מיתה וואס שטייט די פסוק פארדעם applies to this פסוק as well פאר די זר וואס עסט תרומה. די פסוק זאגט דארט ושמרו את משמרתי ולא ישאו עליו חטא ומתו בו כי יחללו כי אני ה' מקדשם. די נעקסטע פסוק הייבט זיך אן וכל זר לא יאכל קודש איז משמע אז די לשון מיתה גייט ארויף אויף די חלק פון די זר וואס עסט קודש as well. זאגט רב, אני ה' מקדשם, דער פסוק, די ווערטער אני ה' מקדשם, הפסיק הענין האט געמאכט א separation צווישן ומתו בו כי יחללו צו די חלק פון וכל זר לא יאכל קודש, איז משמע פון דעם, די מיתה וואס שטייט ביי די פריערדיגע פסוק איז נאר לגבי עסן תרומה בטומאה, אבער נישט לגבי עסן תרומה פאר א זר וואס שטייט אין די following פסוק. מיתיבי, איך דארף פרעגן א קשיא פון א ברייתא, אונז האבן יעצט געלערנט אין אונזער ברייתא, ואלו הן שבמיתה, די אלע וואס די ברייתא רעכנט אויס זענען חייב מיתה בידי שמים, און איינער פון זיי איז זר האוכל את התרומה, זעסטו נישט אזוי ווי רב האט געזאגט, רב האט געזאגט ס'איז נאר דא א איסור מלקות, און דא זעסטו ס'איז דא א חיוב מיתה, זאגט די גמרא, what's the issue? מתניתא אדרב קרמית, דו פרעגסט א קשיא פון א ברייתא אויף רב? רב תנא ופליג, רב קען זיך דינגען מיט א ברייתא, נישט קיין שום issue, פארוואס? רב איז געווען מיט די, ער האט געלעבט אין די תקופה צווישן תנאים און אמוראים, ער איז געווען א תלמיד פון רבי דער מסדר המשנה וואס איז געווען א גרויסע תנא, ממילא אז רב בלית ברירה ווען די אמוראים try ען ערשט צו settle ען ס'זאל נישט זיין קיין סתירה צווישן רב און א ברייתא, בלית ברירה מ'האט נישט קיין אנדערע option גייט מען זאגן יא רב תנא ופליג ער מעג זיך דינגען מיט א ברייתא. וזר ששימש א זר וואס האט געטון די עבודה איז חייב מיתה בידי שמים דכתיב שטייט אין פסוק ואתה ובניך איתך תשמרו את כהונתכם לכל דבר המזבח ולמבית לפרוכת ועבדתם והזר הקרב יומת דווקא א כהן מעג טון די עבודה א זר וואס טוט די עבודה איז דא א חייב מיתה וטמא ששימש א מענטש וואס איז געווען טמא וואס האט געטון די עבודה כדבעי מיני' זעה איך אז עס חייב מיתה כדבעי מיני' רב חייא בר אבין מרב יוסף זאל רב חייא בר אבין האט געפרעגט פון רב יוסף מנין פון ווי ווייסטו לטמא ששימש א כהן וואס איז געווען טמא וואס האט געטון די עבודה שהיא במיתה וואס איז חייב מיתה בידי שמים, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, דבר אל אהרן ואל בניו וינזרו מקדשי בני ישראל, ולא יחללו את שם קדשי. so מ'רעדט דא וועגן כהנים וואס זענען טמא, און עס לערנט אונז אז די כהנים וואס זענען טמא דארפן זיין אפגעשיידט, separated פון די עבודות פון קודש. ויליף און איך לערן ארויס אין א גזירה שווה, חילול חילול מתרומה, שטייט די לשון חילול ולא יחללו את שם קדשי, ביי תרומה בטומאה שטייט ומתו בו כי יחללו, מה להלן אזוי ווי ביי תרומה בטומאה איז מית במיתה, אף כאן אזוי אויך א כהן וואס האט געטון די עבודה ווען ער איז טמא איז אויכעט במיתה בידי שמים. פרעגט די גמרא ונילף חילול חילול מנושא זאל מען ארויסלערנען די לשון חילול א גזירה שווה פון נושא, מה להלן אזוי ווי ביי נושא איז עס כרת אף כאן אזוי אויך ביי טומאה זאל עס אויך זיין כרת, זאגט די גמרא מסתברא מטומאה הוה ליה למילף ס'איז מער מסתבר אז מען זאל עס ארויסלערנען פון תרומה שכן ס'דא פיר זאכן מיט וואס ער איז גלייך צו תרומה, number one, גוף, די ביידע זענען, די פראבלעם איז מיט די body פון די כהן, די כהן קען נישט טון די עבודה ווען ער איז טמא, אזוי אויך קען ער נישט עסן קיין תרומה, מה שאין כן נושא, די פראבלעם איז נישט מיט די body פון די כהן, די פראבלעם איז די עסן. number two, טמא, די צוויי זאכן רעדט מען וועגן א כהן וואס איז טמא, די תרומה און די און די תרומה און צו טון די עבודה רעדט מען וועגן די כהן וואס איז טמא, מה שאין כן נושא איז נישט קיין פראבלעם פון טומאה. number three, ביידע פון זיי האבן א היתר דורך זיך טובל'ן מקווה. מה שאין כן נושא, נישטא קיין היתר, there's no way to get out of it. Number four, ברבים די לשון וואס שטייט דארט ולא יחללו כי יחללו, שטייט ביי תרומה און ביי טומאה שטייט ביידע בלשון רבים, מה שאין כן ביי נושא איז די לשון בלשון יחיד. פרעגט די גמרא אדרבה, איך האב נאך אלץ א סברה צו זאגן מנושא הוה ליה למילף, וואלסט געדארפט ארויסלערנען פון נושא, שכן ס'גלייך מיט פיר זאכן צו נושא, number one, קודש, ס'רעדט וועגן די עבודה פון די קדשים ווען מ'איז טמא, און נושא איז אויכעט פון קדשים, מה שאין כן תרומה האט נישט קיין שייכות צו קדשים. Number two, ביידע זענען פנים, מ'דארף טון, מ'רעדט וועגן עבודה וואס מ'טוט אין די עזרה. תרומה האט נישט קיין שייכות צו די בית המקדש. Three און four, ביי ביידע איז דא א שייכות צו פיגול ונושא, מה שאין כן תרומה איז נישטא די ענין פון פיגול און נושא. זאגט די גמרא מיט דעם אלעם האב איך איין זאך מיט וואס זיי זענען גלייך און מיט דעם גיי איך בלייבן, חילול דרבים ביי חילול דרבים עדיף, למעשה די לשון חילול וואס שטייט ביי תרומה און ביי טומאה זענען ביידע בלשון רבים, וויל איך עס בעסער ארויסלערנען איינס פון צווייטן ווי איידער ארויסלערנען פון נושא וואס שטייט די לשון חילול בלשון יחיד, ממילא גלייך איך עס צו צו תרומה. געשטאנען די ברייתא טבול יום ששימש איז חייב מיתה בידי שמים, מנלן פון ווי ווייסטו דאס? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. רב סימאי אומר, רב סימאי זאגט, רמז לטבול יום שאם עבר חילול מנין, וויאזוי ווייסט מען א רמז אז א טבול יום וואס האט געטון די עבודה אין די בית המקדש אז די עבודה איז נישט counted ס'איז נישט גוט ס'איז נישט כשר, תלמוד לומר שטייט אין פסוק די תורה זאגט לגבי די עזרה צו די כהנים זיי זאלן נישט ווערן טמא פאר מתים, קדושים יהיו לאלוקיהם זיי זאלן זיין הייליג ולא יחללו זיי זאלן נישט פארשוועכן, כי את אשי ה' מלכים אלוקיהם הם מקריבים, זיי דארפן זיין הייליג זיי זאלן נישט ווערן טמא זיי זאלן נישט פארשוועכן די קדשים וואס זענען מקריב, אבער זעסטו פון דעם טמא יא, גייסטו יא פארשוועכן די עבודה. אבער אם אינו ענין לטמא ששימש, טאמער איך דארף נישט האבן דער פסוק פאר א טמא'נע כהן וואס האט געטון די עבודה, דנפקא לן מאביה נזרי, איך לערן שוין ארויס פון די אנדערע פסוק וואס איך זע אז מען טאר נישט טון עבודה וואס איז טמא ווען מען איז טמא, שטייט ולא יחללו את שם קדשי, אויב אזוי תנהו ענין לטבול יום ששימש גיי איך עס נוצן פאר א טבול יום וואס האט געטון די עבודה וואס ער איז אויך ער פארשוועכט די עבודה מיט דעם וואס ער טוט די עבודה ווען נישט אינגאנצן ריין. היות איך לערן ארויס פון די ברייתא די פסוק קדושים יהיו ולא יחללו רעדט מען וועגן א טבול יום וואס האט געטון די עבודה, קען איך ארויסלערנען די עונש as well. ויליף, חילול חילול מתרומה, מה להלן אזוי ווי ביי תרומה איז במיתה בידי שמים, אף כאן אזוי אויך די טבול יום וואס האט געטון די עבודה איז אויכעט במיתה בידי שמים. און מחוסר בגדים, וויאזוי ווייסט מען אז חייב מיתה בידי שמים, מנלן, אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, ומטו בה משמיה דרבי אלעזר ברבי שמעון, ס'דא וואס ווילן עס זאגן אז ס'קומט פון רבי אלעזר ברבי שמעון, שטייט אין די תורה וחגרת אותם אבנט, מ'זאל אנטוען אהרן ובניו זאלן אנטוען א גארטל, וחבשת להם מגבעות מ'זאל זיי אנטוען היטן, והיתה להם כהונה לחוקת עולם, איז משמע די לשון דורך די קליידער גייט זיין די כהונה, טאמער איז נישטא די קליידער איז נישטא קיין כהונה, בזמן שבגדיהם עליהם כהונתם עליהם, ווען זיי טראגן די official uniform די official קליידער דעמאלטס מעגן זיי טון די עבודה אין די בית המקדש, אבער אין בגדיהם עליהם טאמער זיי טראגן נישט די קליידער אין כהונתם עליהם טארן זיי האבן זיי נישט קיין דין כהונה זיי טארן נישט טון די עבודה, אויב אזוי טאמער זיי זענען נישט קיין כהנים זיי טארן נישט טון די עבודה, והוו להו זרים האבן זיי א דין אזוי ווי א זר, והאמר מר האט געלערנט אין די ברייתא זר ששימש במיתה, איינער וואס איז נישט קיין כהן וואס האט געטון די עבודה איז במיתה, די זעלבע זאך דער כהן אן די בגדים איז considered א זר, איז אויך דא א איסור מיתה. דער מחוסר כפרה וואס האט געטון די עבודה איז אויך חייב מיתה בידי שמים, מנלן, אמר רב הונא דאמר קרא ווייל עס שטייט אין פסוק וכפר עליה הכהן וטהרה. היות עס שטייט אז דורך די כפרה טהרה וועט ער זיין ריין, מכלל לערן איך ארויס פון דעם אז פארדעם, ביז מען האט געטון די קרבן, היא טמאה, שהיא טמאה אז עס איז טמא, והאמר מר אונז האבן געלערנט אויבן, טמא ששימש במיתה ממילא ווייסטו אז עס איז חייב מיתה. ושלא ירחץ ידיים ורגליים, א כהן וואס האט נישט געטון קידוש ידיים ורגליים איז חייב מיתה בידי שמים. מנלן דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, בבואם אל אוהל מועד ירחצו מים ולא ימותו, אוי והגשתם אל המזבח לשרת להקטיר אשה לה', ורחצו ידיים ורגליים ולא ימותו, זעהסטו פון דעם אז אויב זיי גייען טון די עבודה אן וואשן די הענט און פיס, זענען זיי חייב מיתה בידי שמים. שתיית היין איז געשטאנען אז טאמער זיי האבן געטון די עבודה זענען זיי חייב מיתה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, וידבר ה' אל אהרן לאמור, יין ושכר אל תשת וגומר, זאלסט נישט טרינקען קיין וויין אדער any זאך וואס איז משכר, אתה ובניך איתך בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו, איז משמע א כהן וואס גייט אריין איז יא חייב מיתה, טאמער גייט אריין ווען ער איז אנגעטרינקען איז חייב מיתה. So איינמאל מען רעדט שוין פון שתיית היין קען מען נישט אוועקגיין אן רעדן וועגן די מצוות וואס קומט דא צו די נעקסטע פאר טעג, דארף מען רעדן וועגן טרינקען וויין אום פורים. So בפשטות די לשון המחבר איז אזוי ווי די לשון הגמרא, חייב איניש לבסומי בפוריא, רש"י מגילה דף ז עמוד ב' נוצט די לשון לבסומי להשתכר ביין, מ'דארף ווערן שיכור פון וויין, עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. נאר די רמ"א ברענגט צו אז מ'קען יוצא זיין דורך טרינקען מער פון געווענטליך און ער שלאפט. אבער איך וויל מ'דארף קלאר מאכן אז. מען דארף קלאר מאכן אז מען רעדט וועגן שלאפן רעדט מען נישט וועגן א nap אינמיטן טאג, עס קען זיין ס'איז א גוטע זאך צו טון, אבער נישט דאס רעדט דער רמא וועגן, נישט פון דעם איז די מדובר דא אז ווען מ'רעדט וועגן שלאפן, מ'רעדט וועגן שלאפן דורך די ריבוי היין, אין other words ער גייט ווערן lethargic ווייל ער האט געטרינקען וויין, דעמאלס איז מען מקיים די מצוה. so אין ירושלים דא האט מען געזען א גליון אז די נישט נאר ס'דא א מצוה פון טרינקען וויין, נאר די סעודה דארף שוין זיין בשמחה, די לשון המגילה איז משתה ושמחה, ס'דארף זיין צוזאמען, so ס'איז נישט גענוג ער זאל עסן א סעודה און נאכדעם מאכן א טרינק סעודה, נאר ס'דארף זיין אנהייב סעודה דארף מען זיך שוין אריינלייגן אין די וויין, און ממילא עט די סעודה שוין זיין א מצב פון שמחה און כשרות, און שכרות, I'm sorry. איך האב געזען א bumper sticker נעכטן אין טבריה, שטייט עדיף להיות, ס'איז בעסער צו זיין משוגע שמח, מנורמלי עצוב. יעדער איינער זאל טון מיט דעם וואס ער דארף. okay, געשטאנען ווייטער אין די ברייתא, פרועי ראש, וואס זיי האבן געטון די עבודה, איז חייב מיתה בידי שמים. וואס איז די מקור דערצו? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, וראשם לא יגלחו, פרע לא ישלחו, כתיב ווייטער שטייט נאכדעם, ויין לא ישתו בבואם אל החצר הפנימית. גיי איך ארויסלערנען איתקש, מען האט צוגעגליכן פון דעם וואס עס שטייט נאנט איין פסוק צום צווייטן, גלייך איך צו פרועי ראש לשתויי יין, מה שתויי יין, אזוי ווי דער וואס קומט אנגעטרונקען אין בית המקדש איז במיתה, אף פרועי ראש, אזוי אויך דער וואס קומט מיט לאנגע האר איז אויך במיתה בידי שמים. ווייל בעצם האבן געזען די גמרא דף כב עמוד ב' אז די עיקר מקור צו די הלכה איז הלכה למשה מסיני, נאר יחזקאל האט געטראפן א פסוק, האט געשריבן א פסוק א רמז א אסמכתא בעלמא אבער נישט אז דאס איז די עיקר מקור פון די מצוה. ביי די חטא פון די עגל שטייט אנא חטא העם הזה חטאה גדולה. לכאורה דארף מען פארשטיין, משה האט געזוכט דא צו בעטן רחמים אויף כלל ישראל, פארוואס האט ער צוגעלייגט פעפער אויף די וואונדן, גרעסער מאכן די עבירה, ער האט געזאגט חטאה גדולה, וואס לייגסטו דא צו, דו מאכסט די עבירה נאך גרעסער, וואס לייגט ער צו עקסטרע ווערטער? so דער דובנער מגיד האט עס מסביר געווען מיט א משל כדרכו בקודש, האט ער געזאגט ס'איז אמאל געווען צוויי משולחים וואס זענען ארום געפארן אין די שטעט מזכה זיין אידן מיט מצוות, איינער פון זיי האט געהאט א אויסשלאג, א מכה פון קרעץ, און ער האט געציטערט אז אויב וועלן מענטשן באמערקן אז ער האט קרעץ, וועלן מענטשן אים נישט אריינלאזן ווייל זיי גייען מורא האבן אז ס'קעטשי. האט ער געמאכט א deal מיט זיין חבר, מ'גייט נישט דערציילן פאר קיינעם אז ס'דא די issue, טאמער איינער האט באמערקט וועט מען זאגן יא ער האט זיך געקראצט, אז ס'איז געווען א scratch, א שטארקע קראץ, אבער נישט, nothing contagious, no issue. איין טאג קומען זיי אן אין א שטאט און ס'האט דא א גרויסע דאקטער, א דאקטער מפורסם, וואס נעמט care פון אזעלכע פראבלעמען, א skin doctor. זיי קומען אריין אין די צו די הויז פון די דאקטער, זאגט די געזונטע חבר, אז מיין חבר וואס זיצט דא לעבן מיר האט א שרעקליכע קרעץ, א צרעת נורא ואיום, און ממש מ'דארף מ'דארף זען עפעס צו טון. נאר דער חבר, דער קרעצעדיגער, געבט אים א ציפ, אונז האבן נאך געהאט א deal, מ'גייט נישט דערציילן פאר קיינעם. נאך מער, פארוואס מאכסטו דא א נורא ואיום, מאכסט אזא גרויסע מצב, מאכסט עס גרעסער ווי ס'איז, אונז האבן געהאט א deal. זאגט אים דער געזונטער חבר, דו שוטה, דער דאקטער קען דיך אויסהיילן. אדרבה, מען דארף אים דערציילן אלע פרטים ער זאל וויסן וואסערע רפואה דיר צו געבן. די זעלבע זאך משה רבינו איז געקומען פאר די אייבערשטער, די אייבערשטער איז בעל הרחמים, ווען די אייבערשטער האט אים accepted און דו קענסט אריינקומען און זאגן זאכן וואס איך זאל מוחל זיין, איז נישט געווען קיין שום מקטרגים, קיינער האט נישט געזאגט דארטן קיין שלעכטס, פארקערט האט מען געדארפט גרעסער מאכן די עבירה אז די אייבערשטער זאל מוחל זיין אויף אלעס, similar ווי להבדיל אונז האבן יעצט געזען אין אונזער ירים הודו לשעבר פרעזידענט ביידען האט געגעבן די אלע pardons האט ער געלייגט extreme זמנים פון פריער פון נאכדעם מ'זאל נישט קענען האבן קיין טענות, on that note לאמיר דא צוטיילן די שיעור, thank you for listening, שוין גיין ווייטער.